Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Adıñız, soyadıñız? Menim familiyam İsmailov Ayder, otçestvo yoqtır pasportta. 36-ncı yılı doğğan yılım, yapraq tökülgende, to est eto pervogo oktâbrâ. Añlaşıldı, e? Evet. Soylarıñızda ocalar, yazıcılar, belli adamlar bar edimi? Yoq, ocalar, neler, öyle adamlar yoq edi. Tolko bu ağamız, ağamız on doquzıncı yılı bu Bağçasaray roddomda akuşer olıp çalışa edi, çalış edi. O, 20 yaşını toldurğan soñ, soñra Finskiy ar, Finskiy frontqa alıp kittiler. A po Finskiy fronttan soñ 40 qırqıncı, 41-nci yılı Podmoskovye, mına Odintsovo rayon degen yerde na Belorusskiy Şosse anda Moskva zaşişali. Sizde qartanalardan, dedelerden mirasqa qalğan eski kitapları, mektüpleri, fotoları qaldımı? Bular aqqında bir eki laf. Olardan bir ne, fotokartoçka qaldı. Bu bütün ana taraftan Soy-aqrabaları, tize balaları, episi bu, bu sürette episi bu, bu, bular tize balaları doğmuşlar. Bu qartanay, bu qartanay 103 yaşına kelip keçindi. Bu, bu ne bitamız. A bular episi tizelerimiz ola, bu bu yaqtaki dayı i anam doğmuş, olar kök közlü, sokolinaya. E, anda orta maleni halqı bu, orta maleni Orta maleni isap oluna. Anda başqa soy-aqrabadan ğayrı bir kimse yoq edi. Episi bu bu soqaqta oturğanlar, yani bu Orta malede oturğanlar doğru camige, Cuma camisine çıqa bu soqaq, onda bütün bu bu soy-aqrabalar edi. Cenazelerde nasıl adetler bar edi? Cenazelerde bu, iminno men, men qatnaşqan cenazelerde, on yaşında edim, on bir, on eki yaşında edim, cenazelerge qatnaşqanda. Bir Yaqub degen adam bar edi, Zıncırlı medreseni bitirgen, bu Taşkent oblastında Dalverzinerde, Dalverzinerde. O cenaze köteredi, bu adam 87 yaşında, bizge, bu balalarğa yardım etiñiz dedi, yardım ete edik bu cenaze kötergende. Bu cenazede işte aqay Aqaylar yoq edi. Episi, er kes cenkte, frontta, nege. A bu, şu, şu maalde sizde bir on, 48-nci yılı on ekini toldurğan soñ, soñra qamçınen işke aydadılar. Prinujditilno. Merzumnıñ ruhuna üçüsi, yedisi ve başqa dualar yapılğanda nasıl qırımtatarca dualar oqulırdı? Bu neler mıtlaqa, mıtlaqa üçü, yedisi ola edi, amma Stol donatılmay edi. Bir şeker, bir de qave bere ediler. Dua başlamazdan ögüne, soñra üçünde Yasin şerifi, Mülk suresi oqup, oqup i bağışlanğan hatimler hatim oluna edi. Şu, şu tertipte dua alınıp bara edi. Amma, amma bir, bir de bir duasında Mevlüt-i şerifege buyurıla edi. Oraza. Oraza, Ramazan vaqtında yırlamağa yasaq ete edilermi? A, yoq, o yırlamaq umuman yasaq edi. Amma o orazağa, orazada ilâhiler ve Quran-ı Kerimden büyük ayetlerden, nelerden mıtlaqa İlâhiler aytılaydı, dualar da sofra duası, aqşam ağzı açacaqta duası bar, başta duası oqulıp, soñra üç yutum suvnen ağız açılaydı, soñ onı ağız açılğan soñ namazğa buyurılaydı, namazını qılğan soñ aşamaqqa mümkün edi. A, men de o vaqıtlerde yedi, altı yaşında men de aqşam Saat yoq edi, grafik yoq edi. O maalede yıldız körseñ, znaçit, aman şu vaqıtte kelip ayta edi qartlarğa avuz açmağa. Şunı da men er vaqıt aqşam üstü yıldız qaravlay edim. Kelip aytsam, soñ meni de temçitke uyata ediler. Çoq sağ oluñız, Sayder ağa.